Mari sibenaken perpulungen jabu-jabunta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 177, bagin si pemena ras si peduaken. Rende kita. Ras kita ertoto, ertoto kita ras. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas kemulian Surga, Bapa si itandai kami i bas gelar Jesus Kristus si mpersadaken kami kerina i bas kuasa Kesah Si Badia. Malem kal tuhu ate kami i bas paksa enda, o Tuhan, banci radu ras ka kami ngikuti perpulungen jabu-jabu, ercakap-cakap ras Kam arah KataNdu, si kentisik nari ipeseh kemahenNdu si terbatas enda. Dem pengarapen kami, gegeh kuasa i Surga nari maler man kami sekalak-sekalak, i ja pe kami ringan, gelah radu ras kami ngangkai KataNdu e, ras KataNdu e menjadi gelemen man kami, ertambah-tambah pengarapen kami nandangi Kam, i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngeranalah Kam, o Tuhan, kami enggo sikap kerina lako megikenca. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata ibuat i bas Kitab Ulangen 18 ayat 9 seh 13. Ulangen 18 ayat 9 seh 13, bagenda nina katana, Pertenget nandangi perbahanen kalak perbegu. Kenca kam seh ku negeri si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, ola ikutken perbahanen-perbahanen si mbau i bas bangsa-bangsa si lit i je. Ola persembahken anak-anakndu i bas api, i babo batar-batar persembahenndu. Ola pelepas bangsandu ertendung, ngoge tanda-tanda, ntah mpergunaken mangmang, ntah make guna-guna, janah ola pediat ia nungkun man begu kalak si enggo mate. Nembeh ate Tuhan Dibatandu man kalak si ngelakoken perbahanen si mbau e, e me pe sabapna maka ipelawesNa bangsa-bangsa e i bas negeri e nari, sanga kam ngasak ku je. Setialah man Tuhan alu bulat ukurndu. Seh i jenda alu tema man banta, setialah man Tuhan. Setialah man Tuhan nyangkut ku bas teknologi informasi ras ntah pe okultisme. Senina ras turang kekelengen Tuhan, meriah malem ateta i bas paksa enda. Sabap banci radu ras kita ngikuti perpulungen jabu-jabunta, gelah banci kita kerina jadi anak Tuhan si setia. Jadi anak Tuhan si setia. Mesera kal ndarami kalak si setia gundari enda. Sebab melala kalak ngataken setia, tapi situhuna ia labo kalak setia, bahkan rusur terjadi pengkhianatan. Setia ngatakenca maka la erdua ukur, la erdua ukur, la erkidua ia. Setia gambaren e la ipengaruhi, la ipengaruhi cakap kalak, la pengaruhi perbahanen kalak, rikut pe carana rukur. Setia e la terombang-ambing, la terombang-ambing, tetap paguh. E maka nterem jelma si perlu i bas berngi enda sipersingeti gelah jadi min kalak si setia. Setia, man ise? Man Tuhan Dibata. Man Tuhan Dibata. Sebab kesetian e rehna i bas pusuh nari. La main otak, la main mindset, tapi main i bas pusuh peraten. Kalak si setia pusuh peratenna pasti banci ibukti nyatakenna arah perbahanenna. E maka palas kita ngelakoken kesetiaan i japa pe, man anak jabu, man teman meriah, man keluarga, man ise pe, bahkan untuk negaranta enda pe. Setia enda iawali dengan takut akan Tuhan. Malang man Tuhan. Adi malang kita man Tuhan, pasti teridah gambaren kesetian e i bas kita. Kekelengen Tuhan, i bas Pustaka Si Badia si jadi oratenta wari enda, enda sada persinget. Persinget si ipeseh Musa man bangsa Israel, i bas ia nandangi bengket ku taneh Kanaan. Ipersingetina kal enda, ipersingetina gelahna min bangsa Israel enda tetap setia man Tuhan. Adi gelarna bangsa Tuhan, tapi kepeken ia rusur la setia. Melukah kal bangsa Israel enda terombang-ambing. Ku ja ia seh ku bas sada daerah, banci ka daerah e mempengaruhi kegeluhenna. Ipengaruhi lingkungenna, bagem gambaren-gambaren kalak Israel e. Rusur murtad, rusur merawa, melawan man Tuhan. E maka i jenda nina Musa man bangsa Israel, "Adi enggo kam pagi seh ku Kanaan, makana kam bangsa e arus setia man Tuhan." Harus setia. I bas kai kam setia? Nina i jenda, "Makana ola kam pagi ikutindu perbahanen-perbahanen si mbau i bas bangsa si lit i je." Lit dua kali isingetken mbau. Berarti adi mbau, adi mbau harus disingkirkan. Kai akapndu mbau e maka merincuh kita ndeherisa? La lit si mbau kita merincuh gelah rembak ras kita. Pasti si mbau e kita buangken jauh-jauh. Bahkan kalau bisa kita tanemken gelah olanai lit sitik pe aroma bau e ndeheri kita. Mbue kalak berjuang gua maka banci merim, merim bas geluhna. E maka nina i jenda ndai, "Ola kal ikutindu perbahanen-perbahanen si mbau i bas bangsa-bangsa si lit i je." Kai kin si mbau e? Si pertama e me kap perbahanen kalak Kanaan si idapeti bangsa Israel pagi je nggit mpersembahken anak-anakna i bas babo batar-batar persembahen. Ipersembahkenna anak-anakna. Adi nina bahasa Indonesia, anak laki-laki dan anak perempuan dipersembahken i babo batar-batar jadi korban tutungen. La kin akapndu kejam kal e, keji kal e, la lit perikemanusiaan i je e. Sementara Tuhan, Kain aja bunuhna agina i bas paksa si e. "Kain, Kain, ja agindu?" nina. "Agindu Abil." "Ih, ke kam makana aku suruhndu jaga agiku?" Jadi jelas i bas paksa si e, adi mengambil nyawa manusia pantangen kal bagi Tuhan, tapi em si ilakoken bangsa e, ilakoken bangsa Kanaan, ola kal ikutindu e. Tole ikatakenna ka kai tole i jenda. Maka nina, "Ola ikutindu perbahanen bangsa e si i je rusur ertendung." Ertendung. Si rusur je ngoge tanda-tanda menjadi peramal-peramal. Kegeluhenna isungkunna ahli-ahli ramal. Mpergunaken mangmang. Jenari make guna-guna ras nungkun begu kalak si enggo mate, kerina si e ola ikutkenndu. Ola ikutkenndu. Pantangen i jenda, engkai maka si enda teridah, si isingetken Musa, Sebab enda enggo melanggar perintah Dibata, si nina Dibata i bas perintah si peduaken, "Ola bandu gana-gana bentuk kai pe ola sembah man bana." Adina isembahndu si bage rupa, iukum kam seh ku bas ketelu, kuempatken. Berarti i jenda adi mpergunaken si bagenda rupa, ilmu-ilmu si lit i bas kuta Kanaan, engkeduaken Dibata. Mendua hati tidak menyembah Tuhan. Kalak si bage rupa ipelawes i bas Dibata nari. Ipelawes. Bangsa si bage rupa, siasakndu nari ku je, ipelawes nina. Ipelawes Dibata. Berarti kekuatan Tuhan si akan bekerja guna banci erbahanca bangsa enda pagi nggeluh ia sebagai bangsa Tuhan si la terkontaminasi dengan situasi lingkungan paksa si e. Gelah tetap bangsa enda jadi bangsa si setia. Senina ras turang, setialah man Tuhan. Enda sada pengajuk gelah ola kita nundalken Dibata i bas kerina dampar geluhta. I bas kerina dampar geluhta, ola kal kita la setia. Ola erkiteken kiniliten enda maka kita la setia. Ola erkiteken keguluten e ka kita la setia. Sebab melala kap bas manusia nggeluh doni enda, ban jorena ia, jorena e maba ia sirang ras Tuhan. Ban gulutna ia, gulutna e nirangken ia bas Dibata nari. Bas kai kal pe. Bas kai kal pe erbanca ia ndauh i bas Dibata nari. Setia man Tuhan. Gelah ola situndalken Dibata i bas kerina dampar geluhta, terlebih-lebih arah alat-alat teknologi jaman modern enda. Kekelengen Tuhan, adi sinen, enda me jaman si dekah ateta. Lit denga kin si e terjadi. Adi enda me jaman i bas paksa si lenga modern. Memang i bas paksa si e, seri ras kalak Karo si dekah. Ipujana batang galuh, ipujana batu mbelin, ulu lau, i bas kerangen pe akapna lit si menghunisa, i japa pe melala. Percaya kepada kekuatan-kekuatan gaib. Itu kan dahulu, enda me jaman modern teta. Lupa kita bahwa i bas kitab Epesus 6 ayat 12 ikataken, iblis tidak pernah tinggal diam. Ia berkuasa di udara. Ia menjadi penguasa udara, em kegelapan e, iblis e. Ia banci erkuasa ras memake dunia maya jadi alat kekuasaannya. Bukankah itu teknologi dunia maya? Adi ndai penguasa udara, bukankah itu terjadi? E maka jenda buktina melala jabu lanai setia man perbulangenna arah chattingan. Lanai setia man ndeharana arah chattingan. Dunia maya bermain, teknologi informasi bermain, sehingga kesetiaan e mulai luluh, mulai hancur. Melala jelma terhipnotis dengan melalui dunia maya. E ipake film-film horor, iklan-iklan si menawarkan serba instan dengan memake kekuatan supranatural. Iblis tehna make sarana, arah apai pe beluh ia makekenca. E maka nina arah Pustaka Si Badia, "Berjaga-jagalah, sebab iblis e gawah-gawah ku jah ku je ndarami si man jerngemenna." Iblis tidak pernah tinggal diam. Setan, kekuasaan kegelapan, okultisme, percaya kepada kuasa gelap, percaya kepada sesuatu yang tersembunyi, yang tidak terlihat. E si terjadi bas paksa gundari enda. Melala kekuatan kegelapan ipake i bas situasi-situasi teknologi, melalui iklan-iklan, melalui aplikasi-aplikasi ipake i je, gelah banci kai kapndu meramal nasib jelma, uga nasib artis-artis, orang-orang besar, iramal nasibna. Tahun depan apa yang terjadi, rikutken tahun ini, terjadi ramalen-ramalen terjadi. Bage pe arah media sosial enda, mbue hal-hal si erbanca hancur, si erbanca lanai lit kesetiaan. E maka kekelengen Tuhan, palasta i bas dalani kegeluhenta, setia man Tuhan, e maka kai pe si terjadi jaman modern enda, teknologi informasi semakin tinggi sekali pe, ngasup kita bertahan i bas situasinta, perban sieteh ada Tuhan, setia man Tuhan, em setuhuna bena-bena kerinana pemeteh i bas doni enda. Kerina si mbau ipelawes i bas Dibata nari. Kerina perbahanen si la payo ipelawes i bas Dibata nari. Si mbau ndai enggo sidah alu tangkas. E maka kekelengen Tuhan si angkah gundari, kegeluhenta enda lit i bas Tuhan. Labo banci ilmu ramalen e mengubah nasib manusia. Ramalan-ramalan, mang-mang kalak, segala ilmu-ilmu kiniperbegun banci menentuken nasib manusia. Tuhu, iblis ini kan mampu secara instan melakukan apapun. Iblis mampu. Kai pe banci ibana serba instan. Kalak si enggo meganjang umurna langa erjabu, secara instan banci mis erjabu. Tapi kekalkah rumah tangga si ibahan dengan seperti itu? Banci binaga la lako, banci binaga la lako, banci rempet laris dengan kekuatan-kekuatan ilmu-ilmu kegelapan, dengan okultisme. Kekal kin kapndu si bage rupa? La pernah kekal. Kerina kedudukan, untuk mendapatkan kedudukan, mempertahankan kedudukan, banci idat tapi la kekal. Selalu iblis tidak pernah memberi dengan gratis. Dia tidak akan pernah memberi gratis. Dia selalu meminta tumbal, bahkan lebih tinggi tumbalna dari apa yang dia berikan. Ras em teknologi si tawarken bas paksa gundari. E maka terpesona kal jelma melalui teknologi. Oh, dengan teknologi ini aku bisa melakukan apapun ateta. Tapi justru arah si e adi la pergunaken dengan bijaksana, menghancurkan kegeluhenta. Menghancurkan kehidupan rumah tangganta ras perkade-kadenta. Sebab teknologi erbahanca banci jelma semakin dekat, tapi banci dungna lanai siangkan. Jadi kekelengen Tuhan, arah tema i bas wari enda, setialah man Tuhan. Situasi memang berubah, situasi berubah, zaman bisa berubah, ilmu-ilmu teknologi semakin berkembang dan terjadi perubahan. Tapi satu hal tidak pernah berubah, kasih setia Tuhan tidak pernah berubah bagi anaknya. E maka setialah man Tuhan, gelah ngasup kita menghadapi situasi si mberat enda. Enda me akap kami i bas paksa berngi enda kekelengen Tuhan, gendek kata enda tapi mari introspeksi dirinta. Benarkah kita setia man Tuhan? Dengan memakai alat teknologi, benarkah masih ada waktu untuk Tuhan? Waktu untuk Tuhan atau waktu untuk Tuhan itu sangat kecil persentasenya, sangat kecil. Kenapa? Sedikit lagi. Kenapa sangat kecil? Ibereken gerejanta enda man banta kebaktin minggu secara live streaming, bage pe PJJ bagi berngi enda kita secara online, tapi banci kita lo sempat ngenenca. La sempat kita, paling-paling waktu khotbahna saja. Jenari mis ka si ganti. Karena memang dunia sekarang sedaun kelor nina. Enggo kitik asa tante ngenca dunia gundari bas kita. Bagaimana kita memakai dunia itu, dunia maya itu? Mereka sedang berkuasa, tapi di atas kuasanya ada Sang Penguasa yang tunggal, Yesus Kristus Allah kita yang hebat, emlah si ban jadi kekuatan untuk tetap setia, setia man Tuhan seh rasa lalap. Ya, e maka gundari kudiskusi kita. Diskusinta si pertama, lit jenda dua. Si pertama, uga nge pengangkanta kerna teknologi informasi ras praktek okultisme sue ras bahan ogenta, kuga pengangkanta? Teknologi informasi sarana si gundari ipaksana ipake manusia. Kerina aspek ipermudah melalui teknologi. Ndatken informasi-informasi kai pe melukah, kai pe melukah i bas informasi ndai. Arah teknologi informasi e, termasuk ndarami aplikasi kerna dunia okultisme si mempermudah segala sesuatu. Banci sinin i je, sibuat aplikasi kai ateta kerna dunia okultisme. Dunia si instan banci silakoken. Maka arah si enda enggo siangka kepeken, maka teknologi informasi e pe ipake, ipake gundari encidahken uga kin praktek kehidupen enda la erdibata. Amin pe la erdibata, tapi sikap geluh enda senang ngelebihi si debanna. Aturenna la repot-repot, banci guapa pe. Adi bas gereja dekam lit aturenna, ditata dengan sebaik mungkin. Lit ka tata gerejanta bage. Adina okultisme me lo lit tata gerejana. Lo lit peraturen-peraturenna, pokokna pajuh ia, pajuh ia, datndu kai si bagi ukurndu. Oh, enda si bagian si pemena. Si peduaken, kai nge arus silakoken gelah kita ula teriket i bas praktek okultisme modern, nina. Kinitekenta nge perlu gundari irobah, kinitekenta. Uga kinitekenta i bas paksa gundari enda. I bas jaman modern, jaman si serba berat enda, si melala tantangen enda. Kai sumber kekuatenta? La lit si debanna selain percaya man Tuhan. E si perlu, si perkuat, si pertajam. Uga kita rajinna membuka alat-alat informasinta enda, alat-alat teknologinta, medsosta. Rajin kal kita, bage ka min kita rajinna ersembah man Dibata. Siimbangi si e, rubat min kita ras dunia si sebage rupa. Tuhan min si ban utama, yang terutama, e makana kebutuhan-kebutuhanta i bas doni enda. Kita memang membutuhkan banyak hal, tapi singetlah, percayaken geluhta seutuhna man Tuhan, ola lupa prinsip hidupta, ora et labora. Ertoto, erdahin. Adi labo erdahin, labo banci kita ndatken berkat. Cara Dibata mereken rejeki, arah kita erdahin, tapi tetap mengandalkan Tuhan. Enda me akap kami kekelengen Tuhan, bahan perpulungen jabu-jabunta bas berngi enda, mari sipraktekken bas geluhta, andalken Tuhan, malem ateta kerinana. Bujur, seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta, alu ras kita rende 183, bagin si pemena ras si peduaken. 183 sada ras dua, siendesken persembahen pengataken bujurta. Ertoto kita. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas kemulian Surga, bujur Tuhan, sabap banci i bas berngi enda iajarindu kal kami gelah ola erdua ukur kami ersembah man bandu. Alu bulat ukur kami, setia kami kempak Kam, sebab Kam kap si melihara kegeluhen kami, si mereken kiniulin man kami lebih asangken si iukurken kami, si ipindo kami, iangkandu kap isi pusuh kami, ras kerina keperlun geluh kami si tep-tep wari. E maka tuntun pimpin kami, Tuhan, gelah kai pe terjadi rikutken perkembangan doni enda, perkembangan informasi teknologi enda, la talu kiniteken kami. Kiniteken kami tetap menang, sebab kami anak-anakNdu si permenang. Pasu-pasu firmanNdu nggeluh i bas pusuh kami, ras e menjadi gelemen ndalani wari-wari kami si tep-tep wari. Bujur pe Bapa, iendesken kami persembahen kami. Pasu-pasu persembahen kami, Bapa, erguna i bas perpulungen kami, i bas membantu diakoni kami, tek kami la kurang kai pe i bas tanNdu. Tuhan tetap masu-masu pencarin kami, Bapa. Bahanlah kami tutus erdahin, andalken kami Kam, sebab nindu arah firmanNdu pe, "Darami lebe kerajanKu ras kebenarenKu, maka kerina Kutambah-tambahken man bandu." Imani kami e, adi Kam iban kami pelebe, maka pasu-pasuNdu maler simpar sampur man kami kerinana. Terpujilah gelarNdu. O Bapa, i bas paksa enda pe itotoken kami kerna kerina kegiatan-kegiatan gerejaNdu i bas runggun GBKP Kabanjahe Kota. Tuhan si masu-masusa. Tumpak-tumpakNdu gerejaNdu, Bapa, sebab terbatas gegeh kengasupen kerina serayanNdu si ngelai i bas runggun enda. Adi la bekas kuasaNdu, Bapa, labo kami ngasup ngelakoken teri tugas gereja. Tapi perban pertolongenNdu, yakin kami mehuli kerinana. Terlebih-lebih gia sekali pe kami lenga banci beribadah i tengah-tengah gerejaNdu. Bahanlah kesetian kami la kendor, la luntur, tetap kami setia nandangi Kam. Bujur Bapa, pasu-pasu kami kerina anak-anakNdu i japa pe ringan, anak-anakNdu si ras kami ngikuti perpulungen jabu-jabu i bas paksa enda pe. Pasu-pasuNdu Bapa, i bas wari-wari si reh enda pe, maka tetap kami ngasup ernalem kempak Kam. Anak-anakNdu tim IT kami pe pasu-pasu. Tetap bereken semangat, keriahen ukur, kemalemen ate, bereken kejuah-juahen man anakNdu, ras igejapkenna Bapa pertolongan Tuhan luar biasa dahsyat man bana, i bas ndahiken dahin si percayaken gerejaNdu man bana kerinana. Endam kami Bapa i bas berngi enda, banci kami kerina tunduh, tenang kami, pagi medak ka kami mejuah-juah la kurang kai pe, radu ras kerina anak-anak Tuhan i japa pe, pertolongan Tuhan semakin nyata man kami. Terpuji gelarNdu, i bas gelar Tuhan Yesus, si ngajari kami ertoto, mari radu ras kita melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bujur man banta kerina, si enggo ras kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu i bas paksa enda, tetaplah setia man Tuhan. Andalken Tuhan bas kerina dalan pergeluhta. Percaya kita, ras Tuhan la pernah kita kecewa. Selamat malam, Tuhan memberkati kita. Haleluya.